Чӑваш Енри фермерсем каллех парта хушшине ларчӗҫ. Ял хуҫалӑх министерствипе Россельхозбанк пуҫарнӑ вӗренӳ проекчӗ пирӗн республикӑра тӑваттӑмӗш хут ӗнтӗ пурнӑҫа кӗрет. Пӗлӗве пуянлатма Чӑваш патшалӑх аграри университетӗнче пулӑшаҫҫӗ. Хальхинче унта мӗнле ӑсталӑх алла илме пулать, кун пирки сюжетра. Фермер шкулӗн черетлӗ вӗренӳ курсӗнче 49 ҫын. Парта хушшине ларнисен йышӗ хальхинче нихҫанхинчен пысӑк. Россельхозбанк пуҫарнӑ проект ырӑ ят ҫӗнсе илни куҫкӗрет. Пирвайхи виҫӗ ушкӑнра вӗреннисем сыр хатӗрлес, улма-ҫырла туса илес, теплицӑра пахча ҫимӗҫ ӳстерес, пулӑ ӗрчетес ӗҫӗн вӑрттӑнлӑхӗсене тӗпченӗ. Хальхинче ҫӗнӗ енӗпе пӗлӳ илме пулать. Виҫӗ направленипе вӗренӗҫ. Кӑҫал сурӑх ӗрчетес направлени те ку ҫӗнӗ направленисенчен пӗри. Ун пекех ял туризмӗ ҫавӑн пекех те пӗр сельский аграрный туризм и ҫырла туса илес направлени, ягодоводство. Ҫак виҫӗ направленипе вӗренсе пыраҫ студентсем. Кашни группӑра примерно пӗр пекрех ҫынсен шучӗ те пӗрӗнӗ. Вот ик уйӑх хушшинче ҫак фермерсене те ҫӗнӗ пӗлӳ илме пулӑшасси пирӗн тӗп тӗллев. Ун валли эпир ҫак университетра та тӗрлӗ экспертсем чӗнсе вӗрентетпӗр. Унсӑр пуҫне тӗрӗс пирӗн ӗҫлекен пирӗн ҫӗршыври предприятисем тӑрӑх илсе ҫӳресе вӗсен опытне кӑтартма тӑрӑшатпӑр. Хуҫалӑхӗнче сурӑх ӗрчетме пуҫлас текенсен йышӗнче Шӑмӑршӑ тӑрӑхӗнчи Олег Хлюкин. Паянхи кун ӗнесемпе ӗҫлет. 160 пуҫ дойный сады, виҫ ытла туннӑ сӗт заводтапӑр. Халь куртӑмӑр та ҫавӑн пек школа фермер уҫӑлать овцеводствӑпа. Лебен те ҫӑмӑл мар унта. Хама мӗн тӑвас килет мана? Переворот тӑвас килет. Ял халӑх валли тата ӗҫ пулать. Сӑмах май, кӑҫалтан сурӑх ӗрчетекенсем те перспектива грант илме пултараҫҫӗ. Унччен ӑна сыр тӑвакансене, ҫырла, теплицӑра пахча ҫимӗҫ ҫитӗнтерекенсене, пулӑ ӗрчетекенсене валеҫнӗ. Грант хуҫисене вунӑ миллион тенкӗ таран параҫҫӗ. Укҫана республика хыснинчен уйӑраҫҫӗ. Кӑҫал 125 миллион тенкӗ пӑхса хӑварнӑ. Ҫакӑ вунҫичӗ бизнес-плана пурнӑҫа кӗртме май парӗ. Ялти туризма аталантарас текенсем вара Раҫҫей ял хуҫалӑх министерствин агротуризм грантне тивӗҫме пултараҫҫӗ. Хӗрлӗ Чутай тӑрӑхӗнче пурӑнакан Людмила Данилова фермер шкулне шӑпах ҫак ӗҫпе ҫывӑхрах паллашма килнӗ. Пӗлтӗр грант выляса илтӗм, 3 миллион по пчеловодству. Халь кӑҫал пирӗн алӑ вӗлле, пиллӗкмӗш ҫулта пирӗн 120 вӗлле пулмалла тӑрӑшсах ӗҫлетпӗр. Пчеловодствӑпа пӗрле агротуризм пӗрле аталантарма шутсӑр лайӑх тесе шутлап. Хӑнасене чӗнсе илме пыл сутасшӑн. Ҫак хӑнасем килсессӗн ӗнтӗ упӑшка ман хытӑ апат пӗҫерме юратать. Ҫавӑнпа агротуризм развивать тӑвасшӑн ӗнтӗ. Вӗренӳ программине кӑсӑк та пуян йӗркелеме тӑрӑшрӑмӑр, тет аграри университечӗн ректорӗ Андрей Макушев. Сӑмахран, хальхинче ялти туризм пирки лекци вулама Питӗр хулинчен экспертсене чӗнсе илнӗ. Ҫавӑн пекех фермер шкулӗнче финанс, юридици пӗлӗвне пуянлатма пулать. Хальччен унта 87 ҫын пӗлӳ илнӗ. Вӗренӳ проектне йӗркелекенсем вӗсемпе тачӑ ҫыхӑну тытаҫҫӗ, кашнин аталану ҫулне асӑрхаса тӑраҫҫӗ. Ял хуҫалӑхӗнче ӗҫлес текенсене патшалӑх тӗрев кӳме хатӗр, терӗ Сергей Артамонов министр. Алура ҫавӑрса яма Агростартап грант пулӑшаять. Сӑмах май, фермер шкулне пӗтернисен патшалӑх укҫи-тенкине тивӗҫес шанӑҫ пысӑкрах. Аграрное образование пулсан, диплом пулсан ял хуҫалӑх университетне пӗтерни кӑшт балл нумайрах парать. Ҫак шкула пӗтернӗ хыҫҫӑн вӗсене тоже ҫак ял хуҫалӑх енӗпе вӗренсе пӗтернӗ ҫынсене панӑ пекех балл нумайрах парать. Унсӑр пуҫне вӗсем кунта пӗр-пӗринпе паллашаҫ. Ҫак, эп каларӑм, 87 ҫын вӗренсе пӗтернӗ терӗм, вӗсенчен 27-шӗ патшалӑх пулӑшӑвне илме пултарнӑ. Но вӑл 30% тейӗпӗр. Пурӗ ҫурри ытла вӗренсе пӗтернисенчен хӑйӗн ӗҫне патшалӑх пулӑшӑвӗпе, хӑшӗ патшалӑх пулӑшӑвӗсӗр ӗҫлеттерсе яма пултарнӑ. Тепӗр икӗ уйӑхран фермер шкулӗнче вӗренекенсем бизнес-план хӳтӗлесе аллине документ илӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Екатерина Фомина, Лидия Галактионова, Виктор Степанов.